A-ziaraok e ene. Ma digarezit, emaon o klask war-lerc'h Padraig. Gouzout a rafes da belec'h eo aet? Hag e welas daoulagad gwer bras. Un euzhvil o kiañ hag o vountañ o tont tost dezhi. Ha tostoc'h. Marc'had 'peus an ennañ gwelloc'h eviton. Klevet 'teus ar c'heloù? Un den mat 'oa Padrig. Kablus en em santan. Sañset hon doa bet an dizober anezhañ. Ha ma ouife an dud. N'eo ket an dra eo a zo klask, e ti da dad. Kement tra zo din a vo dit. Pep tra vo lakaet dre skrid. Goût a ra Kaelan, e babig Padraig. Skarzhit mez va zi! Kit kuit alemañ! Trawalc'h, trawalc'h, Marie. Displeg din bremañ. Labour din eo marv Padraig. Ha o vont da lazhañ ac'hanon. N'ouzon ket mui petra ober. D'an eil, keloù 'm eus bet war ar c'horfskejerez. Deuet eo d'an aod met ne oa ket bet beuzet. Un taol en doa bet war e benn, met n'eo ket marvet diwar se. Padraig zo bet taget e c'houg betek mervel. Muntret eo bet da vreur d'an eil. Kousket 'tez un tamm? Petra emaon 'vont d'ober? Emaomp o vont da genderc'hel ganti. Da gentañ e vo ar fest. Ha goude-se? Re ziwezhat eo evit lavaret pe ober un dra bennak. Azez, abanet te zo. N'ouzon ket hag e c'hellan mont pell c'hoazh. Keit ha m'emaomp asambles e vo mat. Ur mennad 'm eus. Salut Jim. Ya, ya. Ar gwir oa ganin. Mhm. Ya, war an hent 'maint. Ya, selaou, Jim, daoust hag e c'hellfes kaout kemennoù pellgomz Padraig c'hoazh? Ok. Dreist mat eo sur. Trugarez, 'benn disul. Bye. Ya, sur. Graet 'vo. Ya, trugarez. Kenavo. Petra c'hoarvez? Enklaskerien ar polis a zeu amañ. Ma n'out ket souezhet moarvat, ur muntr eo deuet da vezañ. Gouzout a ran. Petra zo a-dreuz? Tra, met ar re-se zo ken. Balc'h. Drailhet e vin ganto. Heuliet 'peus mat ar protokol. N'hallomp ket lavaret 'peus graet traoù fall. Ur bern traoù o do da lâret. Hag eben all ivez, Claire. Petra 'ri? Gwelloc'h din mont. Gortoz, kemer da verc'h enta. Kalz-ti, ma kelan o vont. Da blec'h 'maout 'vont? Ur c'haper zo dianket er menezioù. Sed aze. Arabat lâr da Sarah Jane. Moarvat 'po digati ivez. Trugarez, Kailan. Evit pep tra. N'eo ket dav. Ha forzh petra 'po c'hoant, galv ac'hanomp. Setu, Kailan. O reiñ kuzulioù e oan da Kirsty. Arabat selaou pezh a lavar. Un den dañjerus eo. Deus amañ 'ta. Demat Morag. Oh, sell 'ta piv zo aet. Oh, ma digarez Katie, re vun e tremen an amzer. Ne vern. Emaon o skrivañ kartenn deiz-ha-bloaz. Penn disoñj ac'hanon ankouaet 'm eus. Mont o voullañ ar fakturenn. Meus ket dimp. Emaon o vont da chom un nozvezh ouzhpenn. Un nozvezh hepken? Un nozvezh zo trawalc'h, trugarez. Salud dit. Demat. Pegen brav eo da greion. Brav eo, n'eo ket 'ta? Pelec'h 'teus kaet anezhañ? Kayla 'neus lâret e c'hellen derc'hel anezhañ. Gall a ran sellet. Sell 'ta. Waouh. Mont 'vont da lâret dit pelec'h 'm eus bet ma c'hreion. Bet out e Pariz c'hoazh? N'on ket bet. Bet oan du-hont ur wech. Me hag ur mignon. Devezhioù hor boa tremenet o pourmen e kêr. Bet oamp e penn uhelañ an Tour Eiffel. Goude hor boa prenet ur c'hreion an eil d'egile e-kerzh ar veaj-se evit derc'hel soñj. Hag e lâras din e skrivfe din barzhonegoù. Skrivet 'noa barzhonegoù deoc'h? Kavout 'rae din oa ur barzh. Kredet 'm boa en ur bern traoù. Hon istor 'peus gant da greion? N'eo ket ken romantel. Kavet 'm boa anezhañ war ar vag. War ar ferry? Oa ket, e bourzh bag an dra yen. Ma istor n'eo ket ken brav hag ho hini. Ne lârfen ket an dra e tamm ebet. Dont a reoc'h d'ar fest? Ata. Claire, ar merc'her zo o treiñ c'hoazh. Ya, Monton. Soñj ket din e yin, met da hent da gwell. Keno! Ya. Ata, anen. En em gav c'hoazh? Mat eo, mat eo du-mañ 'vo mat. Ken su. Pegen brav eo. Yain, marteze c'hellan... Un dra bennak em eus evidout. Oh, Yain, pegen koant. N'em eus degaset netra evidout. Ne vern tamm bet. C'hoant 'm eus e talc'hfe soñj eus an enez. Ha diouzhin-me. Komzet hon eus diwar-benn an dra-se dija. Komzet oa bet. Met ne dalvez ket n'on ket trikamarded. Da garet a ran. Ha ma c'helljen mont ganit. Tormod, un dra bennak a c'hellan goulenn? Petra? Ma... N'on ket yaouank. Yaouank a-walc'h on. Heñvel omp. Bevet hon eus a bep seurt traoù ha lod hon eus bet. Met hag n'eo ket ret dit respont ma peus ket c'hoant. Petra c'hoarvez? Ne sell ket ouzhin, met... Keloù 'peus bet digant Raonic? Goût a ran eo ar mignoned. Mignoned. Me pe vi. N'eus ket bet poan, met n'eo ket bet dreist. Sur out? Ya. A-du e oamp hon-daou war an dra-se. Hag abaoe 'peus ket bet keloù diwarni? Nann. Ne glaskin ket ivez. Salud deoc'h. Ata, petra zo ken a-bouez nann? C'hoant 'mefe ober tro bag an douristed. Perc'henn eo an treust warni? Ma c'heller lâr. Deuit 'ta. Petra emaoc'h o klask? N'ouzon ket re. Soñj 'peus 'poa kaet ur c'hreion gant Katie amañ? Ya, hag eus an istor bet skrivet gantañ. Ha Padraig e oa perc'henn ar c'hreion-se. Beaj en deus bet gant ho pag? N'eus ket. Gav ket din 'hat. Setu pezh a soñjan. Ar pezh a oa iskis gant Padraig. Peogwir eviton-me e oa iskis an dra. Paotr an enez e oa koulskoude, met mont war ur vag a oa displijus evitañ. Pa oamp yaouank e oa troet an dingi war e genoù. War-lerc'h, 'vije ket bet war ur vag ken. Suroc'h n'eo ket bet war ar vag. N'eo ket bet, sur. Grit peoc'h deoc'h. Ha dro-lavar. Prop ha net eo ar vag. Mat eo deomp 'vefe net ha prop. O deus skouer Tormod na netaet ar vag en deiz all. Tormod. Ar sturier n'eo ket? Tata! Ishmael! Oh, ata, oan ket o c'hortoz e teufec'h. Da wel e oas? Ne oan ket. O netaat an ti oan. O deiz a vloaz laouen d'ar babig. Oh. Plac'hig, mamm-gozh eo. Oh. O banne te, Tormod. Ata plac'hig koant. Mat eo da wastell deiz a bloaz, Anna. Brav-tre eo, Ishbel. Gant piv eo bet fardet? Salut. Gall 'ran kaozeal ganit? Deomp maez. Ya. Mat-tre. Pegen moutik eo ar poupig-mañ. Un tammig. Penaos? Goudrez. N'on ket nec'het gant dra-mañ. Un dra bennak 'm eus da lâret dit. Ur banne te, po? Ya. Mamm. Emaon o vont en-dro d'an douar bras. Ah. Perak? Fellout a ra deomp bezañ asambles ha sellet ouzh an dazont. N'hallit ket ober se amañ? Gwelloc'h eo deomp ober an dra-se war an douar bras. Mankout a ra al labour e kêr deomp. Bet on o kaozeal gant Martin, emaomp o vont da labourat asambles en-dro. Ma. Keit ha m'emaoc'h asambles evel ur familh. Se eo ar pep pouezusañ. Hag un dra all, ni zo vont warc'hoazh. Peseurt doare den eo Tormod? Ma, paotr mat eo, ur sapre labour. Ne gomz ket kement-se. N'oc'h ket kar dezhañ neuze. Ur breur kaer anezhi, bet eo dimet gant ma c'hoar. Hemañ eo tad Mari. Ne lâret ket din memestra 'peus diskred warnañ eo. Emaon o klask kaout kuzul digantañ. Ha ma faot deoc'h goût war ar pesked pe al legestri, kerzh bepred ha. Yaouank int, dalc'hmat o fiñval, reizh eo d'o oad. Me gave din oan staliet. Marteze e teuint en-dro. Iskis eo penaos e tro an traoù. Penaos 'ta? Ma, deuet oaint amañ. Goude oan deuet amañ. Bremañ emaint o vont hag e chomin amañ. Ganin marteze. Mat 'vimp amañ asambles, 'vimp ket? Alo, Jim. Oh, gwir eo? Trugarez, Jim. Ur banne po. Oh. Mont a ra? Deus ar c'hentañ. Pedet 'vin ganeoc'h da vont tre? Ya, deuit tre. Naon 'peus sur war ivez. Debriñ an tamm. Barzhoniezh e blij deoc'h? Plij a ra din lenn un tamm bemdez. Ne dalvez ket e kompren an der-mat. E-giz Padraig. Ma, setu pezh 'noa lâret din atav. Ya. Komz re kalz. Mont a rit war-raok 'benn fin? Kavet 'peus torr-mod? Ne oa ket en e di. Dalc'het 'peus eñvor an deiz-se, ti Padraig? Ya. Spontet oar bet pa poa kaet an teulioù-se? Piv 'vije ket bet? Dijoleiñ e destamant en oa ur verc'h. M'on ket o komz deus an testamant. Gwelet 'moa ac'hanoc'h o lakaat un nebeud teulioù all en ho kodell. N'em eus ket soñj tamm ebet. Me 'm eus soñj mat. Diwar-benn Mouni an Treust e oa. Ne oa ket. Padraig a oa o vont da reiñ an argent deoc'h. An argent bet laeret gant Finlay. Mat oa deoc'h bezañ a-du, met... Harzit! An argant ne zeuas morse. Harzit! Re bell eo hit! Re bell, lârit. Gant an dra e yay pelloc'h c'hoazh. Respont dit. Sellet 'm eus deus ar gont. 'Peus ket kaset an ehan. An emglev oa bet. Ne gredan ket 'peus graet se din. Lâret 'vi ganin, m'en assur dit. Setu, setu. Lâret 'm eus se e-kreiz ar bec'h. Ne oa ket gwir. Petra a oa c'hoarvezet a-hend-all e-kreiz ar bec'h? N'en doa ket roet an argant ha bremañ eo marv. Gavi ket an dra drol? Un heskinerez ar c'hwi. Ya. Met n'en em santan ket kablus. Lavaret din pezh zo bet. Ur chañs 'm eus roet deoc'h. An enklaskerien zo war an hent. Ne seblantit ket gouzañv kement ha ma tiskwelit. Gortoit 'ta. M'oc'h ket c'hoant da grediñ. Klaskit atav. Nozvezh an emvod. Un nozvezh a-bouez eviton. Prenet hor boa an douar daoust d'an holl skoioù a-enep dimp. Er-maez oan bet. Betek ar c'hoad, da aveliñ ma fenn. Skuizh oan, met dizammet avat. An nac'hoù ma evet.